Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa waliqlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan apamusaykichis kay takiy runa Fernando Ubiergo nisqata, imarayku kay suscriptor Margot Petuña mañarimun huk takiy kay takiy runamanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis apachiy munani huk hatun napaykunata, huk hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaskiy apachimanku, paykuna kanku: Randy Salinas, Carlos Coronel, Ana Paso. Allinchamusas kachunku paykuna, chantapis mañariyman qhawarinankuta kay kanalpi chay chhika videos karishan tukuy laya generospi, hinallatataq paykuna mañamunkuman ima takiytachus uyarikuy qhawarikuy munanku noqa apamunaypaq. Chantapis niy munasharqaykichis kunan 4 día mana wicharichimunichu videos kay kanalman, imarayku wasiyman ripusani, waq wasiman astakusani, chayraykus ma wicharichimuni. Chantapis huk yachay wicharichimurqani qankuna yachanaykichispaq imaraykuchus ma wicharichimuni videosta. Kunan parlarisa Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Fernando Ubiergo a petición de la suscriptora Margot Petuña. Por ella vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. Así también les voy a leer un poco de su biografía, un resumen, porque ya anteriormente hemos leído un poco más extenso su biografía. Ustedes también pueden comentar todo lo que sepan del artista y de la canción que vamos a escuchar. Así también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Radis Salina, Carlos Coronel, Ana Paso. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también ellos pueden sugerir sus canciones de sus artistas preferidos. También les pido que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, igual en su diversidad de géneros musicales. Bueno, quería comentarles algo antes de empezar a la reacción. Estos 4 días no he subido videos porque me estoy trasladando de casa, estoy de mudanza y ya me falta muy poco para hacer el traslado total. Pero, sin embargo, yo dejé un comunicado para todas aquellas personas que yo había dado fechas esos días para subir la reacción de las canciones que han sugerido. Iré subiendo en estos días poquito a poco, mencionando las fechas de las personas a las que yo he dado. ¿Por qué? Porque es importante darles esta explicación a esas personas, porque han esperado mucho tiempo para ver la reacción y merecen un respeto. Y les pido disculpas, no ha sido porque yo he querido, es una circunstancia muy urgente que se ha tenido que hacer de improviso, no es una cosa planeada, sino es que por trabajo, por todo eso se ha tenido que hacer. Bueno, eso quería comentarles para que ustedes me entiendan un poquito y ahora sí, vamos a leer un poco de su biografía de Fernando y luego ya nos vamos a ir al vídeo. Aquí vemos a Fernando en sus distintas facetas de su vida, sus fotografías, su música está en YouTube, Spotify y YouTube Music. Fernando Antonio Ubiergo Orellana es un cantautor y músico chileno, destacado por su carrera musical de más de 45 años y 17 álbumes grabados, 3 de ellos en vivo. Y toda la información pueden encontrar en Wikipedia. Nacimiento 8 de febrero de 1953, años, edad 69 años, Chile. Ya todos aquellos que quieran profundizar se van a Wikipedia o simplemente ponen Fernando Ubiergo en, mejor dicho, en Google y les sale tanto preguntas como respuestas. Ahora sí nos vamos al vídeo. Fernando Ubiergo, carta abierta a Pinochet. En quechua sería Pinochet kichasqa chaski. Eso es lo que vamos a ver y, como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar todo lo que entiendan, sientan y también si conocen su historia de Fernando Ubiergo, todo eso pues en la caja de comentarios, así para interactuar. Ahora sí, empecemos con la canción. Noqa nini llaqtamas qankuna uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina sumaq umachakuspa chaskis qillqarimuychis noqa ñawriytawan qillqamusaykichis. Kunan qallarina qhaway. Oiga, señor presidente. No se notan mucho las letras, pero dice Festival Víctor Jara. Segundo festival pone, porque pone dos rayitas, ¿no? No sé si estoy leyendo bien, pero ustedes también pueden comentar en la caja de comentarios. Yo creo que es un homenaje a Víctor Jara en este festival, ¿no? Es donde también Fernando Ubiergo, pues, canta estas canciones para recordar, ¿no?, la época. Noqa nini llaqtamasis kay nin huk hatun raymi kay yuyarinapaq kay Víctor Jara nisqata. Iskay festivaltaña ruwarinku chay runaman yuyarispa. Chayman hina ichapis riqsinkichis chay Víctor Jara qillqarimunkichis. Chayman hinataq Fernando Ubiergo kay raymipi takirisan sumaq takiyta. Kunan uyarinallapuni. No le han dicho que la gente corre y grita por la calle, la cosa está muy caliente. Estudiantes en el parque, horas libres y a la cárcel. No los mezcle con bandidos, se confunden los sentidos en general. Los años pasan igual desde Platón, nada cambió. Oiga. Las canciones de Fernando Ubiergo son muy buenas. Te hacen pensar, a mí al menos me hace pensar, no sé si a ustedes. Esto está hablando claramente del gobierno de Pinochet. Pero al mismo tiempo todo lo que él dice, ¿no? Que arrestaban a los jóvenes, mezclaban contra los ladrones, contra todas aquellas personas malhechores que se puede decir que existen en la sociedad. Pero al mismo tiempo sabemos que en ese gobierno todo aquel que estaba en contra de ese gobierno era arrestado, desaparecido o torturado. Saben muy bien ustedes mejor que yo esa historia. Pero hasta hoy en día en todos los gobiernos de Sudamérica, las personas que están haciendo política ofrecen un cambio, pero nunca he escuchado decir este es mi proyecto para hacer el cambio. Nunca han explicado ni por televisión ni por nada diciendo esto se puede hacer, esto así, así. Nunca. Porque ellos parece que cuando dicen un cambio solamente es un cambio de presidente, de persona, nada más, y hacer todo lo mismo. Porque si hubiese un cambio radical, reestructurado desde la raíz, realmente sí hubiese un cambio. Entonces ustedes cuando elijan un presidente, exijan que exponga a su proyecto de gobierno para ver cómo va a ser el cambio. No vaya a ser que se cambie de presidente para seguir mangando, como si robando lo que tiene un país, ¿no? Eso es lo que puedo comentar. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy runa imaynatachus takimun, kay imaynachus kay gobierno Pinochet karqa chayman. Imarayku nin, kay wawas yachakuq riq kanku hatun yachay wasiman, chayman lluqsimuytawan chay parquespichá, plazaspichá paykuna kakusanku, chayman hap'itawan pay kay gobierno Pinochet carcelman hisk'amuq, ¿sí? Chayman hina runa tantakun saqra runawan, chayman hinaqa pichus mana munakuq kay gobierno Pinochet hap'iq, ñapi chinkachiq, wañuchiq, tukuy ima ruwaq kanku. Imarayku mana paykuna kallpanta qhichunankurayku chayta ruwanku, ¿eh? Kunankama hina ruwanku. Kay gobierno nin, kunan waj hina kanqa kay gobierno, noqa no tapurikuni, imayna waj hina kanqa? Waj hinachu runa yaykunqa o waj llank'aytachu ruwankichis? Chayta qankuna tapukunaykichis tiyan. Chay waj hina llank'ay ruwasayku niqtin, imaynatachu llank'anqanku chayta huk kay videopi hina nimunkuman, kayta ruwasayku, kayta hina, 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 chayman, kayman qullqi lluqsinqa, kayman, kay qullqita kayman ruwasqayku huk hospital, imatapis chayman hina yachanaykichispaq imaynachus kanqa Waj hina gobierno. Wakinkuna ninku waj hina gobierno kaqtin arí waj runa yaykun kikillantataq ruwamun, suwamullantaq, suwamullantaq, mana waj hina kanchu, mana waj llank'ayta ruwankuchu. Chayta qankuna tapurikunaykichis tiyan, kunan uyarinallapuni. Señor presidente, no le han dicho que en los barrios todos ven el calendario esperando mejor suerte. El pueblo no es asesino, solo busca su camino. Si le falta el pan y el vino, es preciso preocuparse en general. Los años pasan igual desde Platón, nada cambió. Hasta la actualidad no cambió nada, muy poco ha cambiado. Muchos dirán, económicamente hemos crecido, pero la verdad no es necesario decir que económicamente, a costa de qué han crecido económicamente. Y si realmente les sirve tener tanto dinero cuando no van a poder tener dónde sembrar para luego comer. No sé si ustedes se ponen a analizar eso, porque el cambio debería ser una reestructuración, que, como he dicho, de todo, de todos los organismos. Saber en cada alcaldía cuándo, mejor dicho, cuántas personas trabajan, qué cargos ocupan, todo hasta el mínimo detalle fiscalizado, todo controlado, sí. Si esa, si esos, si esas instituciones, perdón, del gobierno que están a servicio del público, que el público es el país, si han entrado realmente personas profesionales capaces, porque sabemos que en nuestros países hay bastante gente preparada, pero que no trabaja en lo que tiene que trabajar. ¿Por qué? Porque los cargos que realmente están ocupando no son personas que hayan estudiado, sino son personas que siguen a un partido político y por eso están en ese cargo, sin saber qué hacer. Y cada tiempo se cambian, cada 4 o 5 años se cambia y otro gobierno entra con todos sus seguidores. Es por eso que todos los trámites, que todas aquellas cosas, juicios, denuncias, nunca se llega a un término porque no sigue una persona la corriente de ese trámite, porque se corta cuando hacen un cambio de gobierno. Y el nuevo gobierno que entra, la nueva gente que entra, no sabe ni dónde está parado. Es por eso que vuelven a pedir los papeles, es por eso que vuelven y es por eso que nunca se avanza ni en la justicia ni en nada. Pues tiene que haber un cambio, un cambio para entrar por lo menos de secretaria o de cualquier cosa mediante un examen. Saber que su título es, sí es, no es comprado, sino es que es del Ministerio de Educación, verificar, todo eso debía estar enlazado con la tecnología, todo eso debería enlazarse, ver si realmente es un profesional digno, aquel que se ha sacrificado por ser un profesional, no aquel que ha comprado un título. Hay muchas cosas que se puede hacer con la tecnología, pero falta ideas, ¿no? Pero si la gente solamente reclama y reclama, no da ideas, solamente piden cambio, pero no se preparan, entonces, ¿qué va a hacer? ¿Qué va a pasar con un país? Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus nimun, runa mask'amun mikhunata, llank'an tukuy imapi wawanrayku mikhunapanku. Chay gobiernos unayqa niq arí nuqayku sumaq llank'asqayku wawasniyki sumaq kay llaqta ñawpaqman apasun, mahinachu kunankama. Qankuna wajina gobierno kananpaq, qankuna yachay wasiman rinaykichis tiyan. Chaymanta tapurispa imatachus ruwanqanku kay gobierno, chayman hina tukuy yachanan tiyan mashkha Runachus llank'an huk alcaldiapi, mashkha runachus llank'aq huk hospital, tukuy yachananku tiyan. Imarayku chayman hina fiscalizakunan tiyan mashkha qullqi yaykun tukuy ima. Tukuy pichus llank'an chay hospitalespi, alcaldiaspi huk yachaywan yaykunan tiyan. Chay yachay yachanapaqqa huk examen kanan tiyan imaynatachus kay universidadman, kay hatun yachay wasisman yaykunankupaq yachakuq chaykuna qillqanku huk yachayta kikin ruwananku tiyan. Chayman hinas tukuy kay tecnologiawan tantasqa kanan tiyan qhawarinapaq chay profesional titulun originalchus falsuchus wakin runas rantinku chay titulusta chayraykus yaykunku llank'aq pero ma yachankuchu imatachus llank'anankuta. Chayman hina sapa kuti sapa phisqa watas hina gobierno waq hinaman tukun imarayku waq yaykun. Chayman hina imaynachus runas llank'anku phisqa watata chaypitaq mana tukukunchu trámites alcaldiaspi, juzgadospi mana tukukunchu. Waq runa yaykuytawan ma yachankuchu imachus chay chaypi chay llank'ayta ruwanankupaq ma yachankuchu. Chayraykus watiqmanta juicios ruwanku, watiqman documentos mañanku, tukuy imata ruwanku. Imarayku mana continuochu llank'ay. Continuo kaqtin kikin runallapuni llank'aqtinqa oficiospis tukuy imapis apuralla tukukunman. Mana chayta ruwakunqa chayri waq gobierno yaykunqa waq runalla kikillantapuni ruwanqa chayri ni hayk'aq kanqa mana sumaqchu kanqa. Chayta niriyman kunan uyarina. Oiga, señor presidente, no es cuestión de vida o muerte, con amor y comprensión sería todo diferente. Pastelero a tus pasteles, jardinero a tu jardín, soldadito a tu cuartel y el futuro pa' vivir. Es como decir, lo que tú has estudiado, eso es lo que tienes que trabajar, no que seas un jardinero y que quieras ser, y que quieras ser un abogado. Si no has estudiado para abogado, ¿qué leyes vas a hacer? O sea, ¿qué leyes vas a hacer cumplir? O sea, eso es lo que dice y eso es lo que pasa en nuestros países. Entran personas que no están preparadas para un cargo, entran porque han conseguido eso por estar en un partido político, no por estudiar. Eso hay que cambiar. Noqa nini llaqta masi, chay nimun imay pastelero pastelesniyki ruwanayki tiyan. Imarayku chayta nin? Tukuy llank'aqkunaqa kay gobiernospi mana yachankuchu, mana yachay wasiman rinkuchu yachakuq. Imayna niykichisman, ichapis kay campopi llank'akun, llank'an. Yaykuy munan abogadopaq. Ya, abogadoman llank'ay llank'asaq imatama ruwanqa mana yachanchu leyesman, mana imatapis ruwanqachu, mas sumaqllatachu llank'anqa. Chayta niy munan. Chayman hina nuqa nini chayraykus pipis kay runas qhatinku kay partidos chaykunalla llank'aykunasmi yaykunku, mana yaykunkuchu pichus yachakuq wasiman rinku, yachakuq abogados, machaykuna yaykunkuchu, waqkunalla yaykunku. Chayta niy munan, kunan uyarina. En general, los años pasan igual desde Platón, nada cambió. Qué bueno, ¿eh? Bueno, así hemos escuchado a Fernando Huergo una carta abierta a Pinochet. Directamente se la cantó para que todos escuchen, por eso es abierto, ¿no? Ay, no sé ustedes qué piensan. Me gustaría saber sus pensamientos. Comenten en la caja de comentarios. Como siempre voy a dejar el link donde estamos viendo este video para que ustedes vayan a ese canal. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse. Pues ahí yo cumplo con dejarles el link. Si fuese el canal de Fernando Ubiergo el oficial, automáticamente les pediría que vayan a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Noqa nini llaqtamasis kay qhawarikunchis sumaq uyarikunchis kay takiyta chayman hina noqa nini kay link saqesa maypichus qhawarisanchis kay video chay canalmanta qankuna rinaykichispaq qhawarimunaykichis qankunaman chay suscribikuy munankichis chay ichapis kanman Fernando Ubiergo canalnin chaypi mañaykichisman suscribikamuychis qillqarimuychis chaskita hina apachiychis tukuy laya redes sociales niykichis chayta niykichisman pero mana canalninchu. Kunan kay kamalla kachun wak video kama llaqtamasis allin pachi.